ndiev mangc gaax hnangv nor mbuo yaac suv lauh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo duqv buangh doic gapv zunv yiem naaiv duqv ceng ninh. Ih hnoi mbuo nyei houx-dauh mbuo aengx borqv jienv mingh gorngv A Journey with Jesus, taux Yesu yangh jauv. Ih hnoi mbuo bieqc taux zei jienv maiv nyanc haaix nyungc oc. Mbuo nyei houx-dauh ih hnoi caux Yesu yangh jauv, zei jienv maiv nyanc haaix nyungc. Mbuo nyei Ging-Sou mbuo mangc yiem Matv^taai Sou 6 zaang 16 yiemc lorz 18 yiemc. Matv^taai, mbuo lorz buatc naaiv mbuo yietc zungv doqc oc. Matv^taai Sou 6 zaang 16 yiemc mingh lorz 18 yiemc ninh mbuox mbuo, Meih mbuo oix sei maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, maiv dungx zoux hmien hmuangx hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh zoux. Ninh mbuo zoux hmien hmuangx hnangv kouv-kouv wuov, oix zuangx mienh zieqv duqv ninh mbuo sei maiv nyanc haaix nyungc. Yie mbuox zien meih mbuo, ninh mbuo nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv zipv liuz aqv. Meih mbuo sei maiv nyanc haaix nyungc nyei ziangh hoc, oix zuqc nzaaux nzengc hmien, zorqv youh nzaatv jienv mba'biei baaic sung. Weic naaiv bun mienh hiuv duqv meih sei, weic naaiv maiv bun mienh hiuv duqv meih sei. Kungx meih mangc maiv buatc nyei Zaangc Diex hiuv hnangv. Meih nyei Zaangc Diex dongh mangc duqv buatc meih gem jienv zoux nyei sic, ziouc bun zingh nyeic meih aqv. Laengz zingh Tin-Hungh aac, ih hnoi mbuo nyei houx-dauh, mbuo caux Yesu yangh jauv feix ziangh hnoi, sei jienv maiv nyanc hnaangx bieqc taux naaiv mi'aqv. Gorngv mbuo haih doqc janx-nzaangc deix nor, mbuo doqc jienv mingh nor gauh make sense, gauh bieqc hnyouv deix oc. Yie gorngv daaih nor, yie faan, yie fiev daaih nor, mbuo mienh nyei waac nor yie haiz mbuo za'gengh naaiv mv nangc maaih waac hnangv janx nyei camv yaac meaning yaac mv nangc longc janx nyei yaac oc. Liuz gorngv mbuo haih doqc deix nor, doqc jienv nzaangc liuz mbuo aengx muangx nyei gorngv nyei mienh nyei mingh oc. Liuz hnangv nor, dongh mbuo sei naaiv, mbuo sei maiv gaax gorngv fasting nor, mbuo sei ziangh hoc naaiv, mbuo ganh laengz oc, mbuo ganh laengz sei. Mv maaih dauh aapv mbuo sei oc, mv maaih dauh aapv mbuo sei, mv maaih dauh aapv mbuo heuc gorngv mbuo mv dungx nyanc haaix nyungc, mv maaih dauh aapv mbuo. Mbuo ganh oix sei mbuo caux Yesu juangc oc, juangc jauv yangh. Sei naaiv ความหมาย haaix nyungc? Sei naaiv haaix nyungc? Sei naaiv gorngv bun mbuo sei jienv maiv nyanc hnaangx, maiv hopv wuom fai oc, maiv zoux haaix nyungc fai oc, sei naaiv dongh naaiv. Mbuo oix sei zuqc hnyouv, mbuo oix sei jienv naaiv bun mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nyei lingh wuonh oc, nyanc oc, nyanc oc, nyanc wuov lingh wuonh nyei lai-hnaangx, nyanc Singx Lingh nyei lai-hnaangx. Mbuo oix sei naaiv bun mbuo nyei sienx fim, bun mbuo lingh wuonh henv o yiem Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aqv. Sei naaiv se gorngv mbuo sei naaiv gorngv, o, ih hnoi mbuo sei yie mv nyanc longc ndorm hnaangx, yie sei mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor. Fai yie sei jienv ih muonz yie mv nyanc longc hnaangx oc, oc, yie sei jienv ndongc naaiv sei mv zeiz dongh nyungc sei oc. Mbuo miss gorngv mbuo piatv mv donx hnaangx, mbuo mv nyanc hnangv, gorngv sei mv zeiz bun mbuo sei nyei jauv. Fai mbuo piatv oc, mbuo piatv mv nyanc hnaangx, o, yie zoux gong butv orv fai zoux gong nzuonx fai mingh haaix nziaauc fai oc, nzuonx mv hingh mbuo nyei auv-jueiv zouv ziangx lai-hnaangx, bun mbuo nzuonx mv hingh daaih nyanc. O, mbuo piatv naaiv yaac mbuo dorh naaiv daaih funx gorngv mbuo sei, se mv zeiz hnangv nor, naaiv se mv zeiz mbuo sei oc. Mbuo sei nyei ziangh hoc, mbuo sei yietc hnoi fai ni? Oc, sei yietc donx hnaangx fai ni? Oc, mbuo mbenc daaih sei oc, mv zeiz gorngv mbuo sai bouc piatv nyei, mv zeiz sei oc, mbuo mbenc daaih nyei yietc donx hnaangx fai ni? Yietc hnoi fai ni? Oc, fai buo hnoi fai yietc norm อาทิตย์, fai mbuo hnangv Ziouv Yesu nor mbuo haih maaih sei duqv oc, mbuo sienx fim henv mbuo sei taux 40 hnoi nyei fai oc. Sei nyei jauv naaiv hnangv nor. Mangc gaax mbuo dingc daaih mbuo sei ndongc haaix nyei lauh. Sei naaiv maaih camv nyungc haic, mv baac the most common oc, sei nyei jauv mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, hiuv duqv dauh dauh sienx zoux fin-saeng nyei mienh fai mbuo yiem nitv fatv Tin-Hungh wuov deix, mbuo zoux bieiv mbuo sienx Tin-Hungh deix, mbuo sei naaic most common oc, most common naaiv, mbuo sei naaiv mbuo mv nyanc hnaangx, mbuo mv hopv wuom, mbuo mv zoux, mbuo sei oc. Mbuo haaix dauh duqv zoux jiex mv deix jauv fai mbuo duqv sei fai mbuo ganh gorngv mbuo mv duqv sei nor, mbuo nyei hnyangx mv duqv zoux jiex nor, mbuo nyei hnyangx, dongh mbuo jiez gorn naaiv, mbuo nyei Easter naaiv, mbuo Lent naaiv, mbuo jiez gorn sei, mbuo jiez gorn daux gaux caux Ziouv Yesu nyei hnyangx. First thing oc, mbuo sei da'yietv nyungc naaic bun mbuo hnangv zoux fin-saeng mienh sei nor, ninh mbuo daaih sei mv nyanc hnaangx, mv hopv wuom, mv hopv nyungc, mv nyanc nyungc, sei yietc hnoi, i hnoi, buo hnoi oc, fai yietc norm อาทิตย์ nyei ninh mbuo sei jienv zoux. Maaih nzunc baav mbuo mv hiuv duqv sei nyei jauv, mbuo mv bieqc hnyouv taux sei nyei jauv, mbuo mv sei jiex fai ni oc, nor mbuo mv bieqc hnyouv taux. Maaih nzunc baav mbuo zoux mbuo nyei zoux nyanc nyei jauv, mbuo zoux fu'jueiv mbuo ndeic fai ni, mbuo mbenc nyanc mbenc hopv nyei jauv, mbuo cingv fin-saeng daaih caux mbuo nyanc hnaangx, buatc ninh mbuo mv daaih, ninh mbuo mv oix nyanc oc, fai ninh mbuo mv oix daaih, mbuo mv dungx hnamv haaix nyungc. Mbuo fin-saeng mbuo cingv taux nor mbuo, ninh mbuo yaac hnamv mbuo, ninh mbuo gengh oix daaih. Maaih deix baav weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc mv norm ziangh hoc, gorngv ninh mbuo dengv, gorngv ninh mbuo dingc daaih gorngv ninh mbuo zei buo hnoi mv nyanc hnaangx, mv hopv wuom, mv hopv haaix nyungc. Liuz bangc jienv naaiv ninh mbuo zei duqv i hnoi mi'aqv, da'faam hnoi, liuz mbuo heuc ninh mbuo mingh ninh mbuo biauv, heuc mbuo mingh ninh mbuo biauv oc. Mbuo maaih mbuo ndeic fai maaih mbuo qiemx zuqc maaih zoux nyanc zoux hopv, mbuo heuc ninh mbuo daaih mbuo biauv. Buatc ninh mbuo yaac mv daaih fai ni, buatc ninh mbuo daaih ninh mbuo mv nyanc haaix nyungc fai ni, mbuo mv dungx nangx hnyouv, mbuo mv dungx ndortv hnyouv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv oc. Mbuo mv hiuv duqv maaih deix baav bangc zuqc ninh mbuo zei nyei ziangh hoc, hnangv nor mbuo mv dungx bun ninh mbuo piatv norm dorngx, weic zuqc ninh mbuo zei naaiv longx haic, tengx duqv mbuo, tengx duqv mbuo jiu-baang. Ninh mbuo zei naaiv maaih Singx Lingh caux ninh mbuo yiem, maaih qaqv, Tin-Hungh nyei qaqv caux ninh mbuo yiem, tengx duqv mbuo nyei longx nyei jauv. Gorngv mbuo mv gaengh bieqc hnyouv norm dorngx, mbuo mv dungx mbuo jiu-baang bieiv fai ni, mbuo zoux bieiv mv deix fai ni, mbuo jiu-baang doic oc, ninh mbuo mv nqaengh mbuo, ninh mbuo taux gorngv ninh mbuo nyanc ninh hnaangx aqv, mbuo mv dungx gorngv oix caqv aapv ninh mbuo fai oix ninh mbuo nyanc hnangv nor naaic. Nor yie zoux naaic ninh mbuo zei daaih i hnoi daaih ninh mbuo nyanc naaic ninh mbuo hnangv duqv naaic ninh mbuo ndortv nzengc mi'aqv, ninh mbuo mv dungx zipv oc. Hnangv nor nor mbuo mv dungx, bun mbuo duqv hiuv norm dorngx. Maaih nyungc zei oc, mv nyungc zei yie yaac duqv zei jiex nyei. Dongh wuov hnangv i ndaangc mv nyungc yaac duqv zei jiex, mv nyungc yaac zei jiex, mv nyungc mba'nqae ninh zei, yie zei jiez gorn yie zei ziangh hoc yie mv norm dungx norm zei naaiv. Hnaangx yie mv nyanc, mv baac sin mau, yie zuqc hopv wuom oc, zuqc hopv wuom, hopv njiuh, hopv nyorx fai tengx yie hnangv nor, tengx yie hnangv nor. Weic zuqc wuov mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei sin mbuo mv gaengh zoux naaic mbuo qaqv heh, mbuo nyei sienx fim mingh mv gaengh taux bouc, mbuo zei nzengc, wuom yaac hopv, njiuh yaac hopv, la'hnaangx yaac mv nyanc oc. Mbuo zoux mv gaengh duqv, mbuo jiez gorn mbuo zoux mv duqv. Mv baac jiez gorn yie zoux, yie zoux mv kang oc, yie zei. Mbuo zei mv kang naaiv, yie zoux mv kang naaiv, yie jangx zuqc zanc yie zei, first time yie zei naaic, mbuo zei deix i hnoi buo hnoi naaic, mv baac mbiauz, mbuo baac mbiauz mbuo hopv njiuh mv baac nyutc-nyutc yie puix dien mbuo nor, mbuo nyei ndopv naaic ganh mv henv oc, mbuo ndopv mv henv, mbuo ndopv burn, sunburn fai sunburn heix wuov, mba'hnoi buov wuov heix wuov, mbuo nyei hmien naaic, mbuo nyei ndopv naaic mv nangc henv, weic zuqc mbuo mv maaih a'hneiv nyei mbuo yungz mbuo jauv. Mbuo zei mv deix jauv, gorngv mbuo zei, mbuo jiez gorn naaic gorngv mbuo zei mv duqv, mbuo nyei hnaangx yaac mv nyanc, wuom yaac mv hopv, zei yietc hnoi i hnoi buo hnoi fai ni nor, mbuo mv haih nor mbuo zei norm dorngx mbuo taux naaiv hnaangx mbuo mv nyanc duqv nyei, hnaangx mbuo mv nyanc duqv nyei, mv baac mbuo hopv deix baav wuom, hopv deix baav njiuh tengx jienv mbuo oc. Liuz zoux daaih gorngv mbuo aengx zei jienv mingh mbuo gauh maaih henv deix, mbuo gauh maaih qaqv deix nor, mbuo sanc zei gorngv mbuo mv nyanc haaix nyungc oc. Mv nyungc zei, ih zanc nyei norm ziangh hoc nyei zei, maaih camv haic mbuo gorngv the partial fasting oc. Bun mbuo ih zanc nyei zei, ih zanc mbuo mv baan nyei, mv norm lungh ndiev norm ziangh hoc nyei zei camv deix jauv camv. Ninh mbuo zei gorngv ninh mbuo mv longc fun fai ni, ninh mbuo zei gorngv ninh mbuo mv nyanc orv fai ni oc, mv baac ninh mbuo nyanc deix nyungc nyei, ninh mbuo nyanc lai nyei, mv baac mv nyanc orv hnangv oc. Fai ninh mbuo zei gorngv ninh mbuo mv nyanc hnaangx gau, hnangv mbuo gorngv hnaangx, mbuo nyei hnaangx gengh rice, mv daaih hnaangx, hnaangx oc. Mbuo mienh naaiv nyanc hnaangx oc, mbuo nyanc hnaangx hnoi nyei buo donx hnaangx naaiv. Mbuo zei gorngv mbuo mv nyanc hnaangx, mv baac mbuo nyanc orv nyei, mbuo nyanc njuov nyei, fai nyanc lai nyei oc. Mbuo zei haaix diuc dangh nor. Mv baac fai mbuo zei gorngv, o, yie oix nyanc haic laangh fenv fai ni, domh songc fai ni oc, fai ga'soix fai ni. Yie zei nyei gorngv yie mv nyanc mv deix jauv oc, weic zuqc ih zanc nyei mv baan naaiv, mbuo nyei sienx fim mv henv, mbuo sienx fim mv nangc maaih qaqv yiem mbuo ganh nyei maengc, mbuo mv mingh doqc, mbuo ginv. Mv baac mv deix zei naaiv dongh mbuo zei mbuo ginv deix jauv naaiv, dongh mbuo oix haic, mbuo oix haic nyei jauv oc, mbuo sanc gorngv mbuo haih zei. Mbuo mv zeiz gorngv dongh mbuo lorz hungh hec nyei jauv daaih zoux gorngv mbuo zei naaic mv zei naaic mbuo mv zei, mbuo mv commit to mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo mv jienv mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zei mbuo mangc dongh haaix nyungc gengh haih jienv haic mbuo, haih kuaix haic mbuo nyei hnyouv fai nitv haic mbuo nyei hnyouv, jorm haic mbuo nyei hnyouv, mbuo oix haic nyei wuov, mbuo zuqc guangc deix jauv mingh bun Tin-Hungh yiem da'yietv nyungc yiem mbuo maengc. Mbuo zei nyei jauv naaiv hnangv nor. Maaih deix gorngv mbuo zei fu'jueiv zei nor, gorngv mbuo nor zei fai fu'jueiv zei naaic, mbuo zei gorngv mbuo mv mangc TV, yietc norm อาทิตย์ fai yietc hlaax nyieqc fai oc, zei naaiv yaac nyei. Mv mangc TV mv deix jauv maaih diuc longx nyei oc. Yie mv zei jiex TV mv baac wuov zanc mingh wuov Kentucky wuov naaiv, yiem ninh mbuo dorngx yiem บ้านนอก, internet yaac mv maaih, TV yaac mv maaih bun mbuo longc. Yietc norm อาทิตย์ zueiz jienv wuov daaih mv maaih haaix nyungc mangc aqv. Daaih zuqc mangc mbuo Ging-Sou, mangc mbuo nyei work zoux aqv. Maaih ziangh hoc camv wuov daux gaux, maaih ziangh hoc doqc, maaih ziangh hoc camv nyei dorngx mangc mbuo Ging-Sou. Naaiv gengh tengx duqv bun mbuo gorngv free fai relax, mv maaih haaix nyungc nyauv bun mbuo oc. Mbuo mangc TV naaiv maaih ga'naaiv nyauv taux mbuo nyei ziangh hoc camv haic. Mbuo longc mbuo computer fai longc mbuo nyei phone fai nyanc game fai oc, mv deix jauv naaiv zoux bun mbuo naaiv gengh maaih mbuo kuaix duqv mbuo ziangh hoc, dorh mbuo ziangh hoc camv haic, zoux mbuo nyei ganh nyei hnyouv, mbuo ganh nyei, mbuo nyei sienx fim mv wuonv nyei Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor bun mbuo duqv hiuv gorngv, hnangv gorngv mbuo haih guangc, mbuo haih sei mbuo mv deix jauv, mbuo haih guangc duqv ndutv naaiv, bun cing mbuo hiuv duqv gorngv mv deix jauv naaiv mv jienv yiem mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo haih sei jienv nyanc hnaangx oc, Tin-Hungh Ziouv Yesu mbuox gorngv nyanc hnaangx nyei jauv Saadaan daaih nduov ninh wuov, mbuo nyanc hnaangx nyei jauv naaic mv jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh gauh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sei jienv mbuo mv longc phone fai mbuo mv mangc TV fai ni, mbuo mv nyanc ga'soix fai ni oc, mbuo mv zoux mv mingh nziaauc dorh ziangh hoc mingh nziaauc oc, mbuo lorz fai sei fai ni, bun cing gorngv mbuo haih zoux duqv mingh naaiv, mv deix jauv naaiv gengh mv สำคัญ, mv naaic haih สำคัญ yiem mbuo maengc. Dongh mbuo oix nyei jauv mbuo zoux daaih hnangv, mv za'gengh สำคัญ hnangv. The most important thing in our life is our hobby or any habit mbuo zoux daaih hnangv, mv jienv. Mv baac mbuo sei ziangh hoc naaic mbuo hnangv duqv bun mbuo gauh hnyouv sie, bun mbuo gauh oix lorz Tin-Hungh, bun mbuo gauh zimh lorz Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh hnamv nyei mbuo nyei maengc oc. Maiv gauh, fasting will increase our hunger for God, for His love, for His grace in our life oc. Mbuo fasting, mbuo sei naaic mbuo nyanc hnangv. Gorngv mbuo sei ziangh hoc, okay, mbuo sei naaic, mbuo sei ziangh hoc naaic mbuo gauh nitv Tin-Hungh. Weic zuqc nyungc, mbuo duqv caux ninh juangc dieh zueiz jienv oc. Mbuo duqv caux ninh juangc dieh zueiz, caux ninh juangc norm hnaangx nyanc, dongh wuov nzormc maaih njapv oc, wuov norm cang-caeng hiuv, wuov norm cang-caeng nyei hnaangx nyanc. Mbuo sei ziangh hoc, mbuo lorz Tin-Hungh nyei eix, mv zeiz lorz mbuo nyei eix. Yie jangx zuqc mbuo sei ziangh hoc naaiv, okay, mbuo sei ziangh hoc naaiv mbuo zueiz jienv naaic mbuo maiv maaih nyungc. Mbuo jiez gorn sei naaic, okay, mbuo mbenc ziangx ih hnoi yie sei oc, yie hmuangx fai ih ndorm fai ih hmuangx yie nyanc, yie nyanc, yie nyanc nzengc aqv. Haaix nyungc haaix horpc nyei hnyouv yie oix nyanc ga'soix fai yie nyanc orv, nyanc beuv, nyanc zungx nzengc aqv oc. Liuz ih hnoi yie sei aqv nor, ih ndorm jiez sin daaih sei aqv nor. Jiez sin daaih sei, kungx hnamv oix nyanc nyei ga'naaiv hnangv, mv gunv mbuo haiz mbuo ga'sie zungx nzengc, mv baac mbuo oix hnamv jienv nyanc ga'naaiv. Mbuo yietv sei nor, mbuo Saadaan gengh borqc mbuo borngz jienv norm hoc. First day naaiv aqc ga'dauh hnoi naaiv, mbuo hnyouv maiv sie, ga'sie zungx nyanc beuv nyanc hnyouv nzengc. Mv baac mbuo yietv gorngv mbuo yietv sei oc, yie caux Tin-Hungh juangc hnaangx nyanc aqv, caux Tin-Hungh gengh number one yie nyei maengc aqv, jienv haic yie nyei maengc, สำคัญ haic yie nyei maengc, yie sei oc nor. Mangc maah, mbuo kungx hnamv oix nyanc nyei jauv. Oix hnamv oix nyanc, bieqc taux da'nyeic hnoi, da'faam hnoi naaiv mbuo mbuo dongh haaix nyungc mbuo buatc zungv kuv jiex, mv baac zungv jangx se longx nor, mv baac zungv buatc a'jangx kuv nzengc nor. Za'biouv nyei kuv, zungv buatc kuv nzengc nyei wuov. Da'faam hnoi naaic, mbuo sei taux da'faam hnoi naaic, mbuo naaic haiz ngorc nyei jauv naaic kuv nzengc oc, zungv buatc mv benx naaiv jauv zungv buatc haiz ngorc nzengc, cei nzengc. Mv baac yietv paanx liuz douc naaic bun mbuo buatc maiv nyungc mi'aqv, yietv paanx i hnoi buo hnoi naaic bun mbuo hec mi'aqv, wuov douc naaic bun mbuo hec mi'aqv. Mbuo sei nyei jauv naaiv hnangv nor, kuv jangv number one naaic, aqc jiex kouv jiex naaic, first 4 hours da'yietv biei norm ziangh hoc naaic mbuo sei naaic kungx oix hnamv oix lorz nyanc nyei jauv, mbuo kungx oix nyanc hnangv. Gorngv mv gunv haaix nyungc baac mbuo daaih ngorc cei nzengc aqv. Da'nyeic hnoi naaic mbuo buatc haaix nyungc kuv nzengc aqv. Da'faam hnoi naaic mbuo zungv haiz give up nor zoux mv mingh aqv. Hnangv nor baac mbuo yietv pass mi'aqv nor, mbuo yietv duqv nor, mbuo hiuv duqv mi'aqv. Mbuo yietv sei ziangh hoc naaic, mbuo lorz Tin-Hungh nyei en, lorz Tin-Hungh hnamv nyei mbuo maengc naaic, dongh mbuo oix duqv nyei, mbuo nyei maengc mbuo mauv nyei naaic, taux zoux hnyouv mbuo taux naaiv ziangh hoc naaic, mbuo yietv sei taux naaiv, mv deix jauv naaic mv สำคัญ nyei mbuo nyei maengc mi'aqv. Mv deix jauv mv สำคัญ nyei maengc aqv. Mbuo mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv oix ei meih nyei eix zoux oc. Mv deix jauv mv สำคัญ. Dongh mienh zoux bun mbuo mun fai ni, zoux dorngc bun mbuo fai ni, fai mbuo oix longc nyei duqv fai ni, mbuo nyei maengc kouv mbuo duqv ni, mv deix jauv naaiv yaac mv สำคัญ bun mbuo nzengc mi'aqv. Tin-Hungh สำคัญ jiex mbuo nyei maengc, bun mbuo gauh nitv fatv Tin-Hungh, bun mbuo gauh yiem fatv Tin-Hungh oc, bun mbuo gauh hnamv Tin-Hungh gauh fatv jiex. Loz-hnoi mbuo zoux jiem nyei, mbuo maaih jiem nyei oc. Mbuo mienh naaiv oix dangh jiem 24 karat pure gold deix oc, jaax jiem 18 karat deix 14 karat naaiv mbuo mv naaiv oix. Mv baac loz-hnoi ziangh hoc naaic ninh mbuo fai ih zanc nyei se seix ninh mbuo zoux jiem nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo zorqv yietc norm, gorngv yietc norm ongx fai norm ga'naaiv hlo nyei, ninh mbuo zorqv jiem an ninh mbuo buov oc. Ninh mbuo buov norm douz hiaangx, norm douz henv nyei buov, maaih dauh mienh zoux gorngv, buov ninh yuqc nzengc liuz dongh jaauv deix ga'naaiv, mv zeiz jiem deix ga'naaiv, jaav nyei ga'naaiv deix wuov. Liuz ninh mbuo daaih hnangv gorngv mbuo mienh waac gorngv saauv ndamv hnangv guaih cuotv oc, guaih cuotv dongh mbuo mv zien nyei deix ga'naaiv guaih guangc mingh, ndamv guangc mingh. Yietc nzunc liuz gaux aqv, mv zeiz. Zoux liuz mv nzunc ninh aengx jaa topv, aengx jaa zorqv ndiangx-ganx fai ndiangx oc, zoux douz aengx jaa henv nyei gauh hiaangx. Buov jienv mingh aengx zoux, aengx louc i ziex nzunc buo nzunc liuz, louc gauh buatc ninh mbuo nyei mv deix fapv mv deix ga'naaiv huv mv zien, dongh mv zeiz zien mv deix jauv jaa jien jaa ga'naaiv oc, bieqc zorpc zuqc jiem nyei naaiv, ninh mbuo ndamv guangc guaih guangc nzengc mingh naaic. Liuz ninh mbuo zoux gong mv deix janx ninh mbuo hiuv gorngv duqv, ninh mbuo gorngv yietv mangc, keix yietv mangc naaiv jiem buatc ninh mbuo ganh nyei hnyouv-fangx fai reflect buatc ninh mbuo dongh ninh hnangv mbuo mangc mbuo nyei mirror wuov oc, mbuo nyei norm se ziangx duqv mienh mangc mbuo nyei mirror, mbuo nyei gingx wuov mangc buatc mbuo ganh nyei hmien wuov oc. Hnangv naaiv nor benx hnangv gingx naaiv buatc mbuo ganh naaiv gorngv, o, duqv pure nzengc, mv maaih hnangv nor oc. Liuz hnangv nor ninh gorngv ziangx aqv. Yaac fih hnangv nyei oc, yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo sei ziangh hoc naaiv, Maaih camv nyungc zuiz yiem mbuo nyei maengc. Maaih camv nyungc waaic jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ganh zoux cuotv daaih fai ni? Mienh cuoqv mbuo qiex jiez daaih mbuo zoux cuotv daaih fai ni oc? Maaih mv deix jauv daaih la'hopv nyei jauv gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo se jaaix hnangv jiem nor oc, mbuo gengh jaaix haic. Bun mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh, mbuo gengh jaaix haic, ninh daic yiem mbuo nzaangc jaax weic mbuo, mbuo bun cing gorngv mbuo gengh jaaix haic nyei oc. Liuz fih hnangv nyei hnangv Tin-Hungh nor, mbuo benx jiem, okay? Mbuo sei ziangh hoc hnangv mbuo benx jiem nor, mbuo zorqv Tin-Hungh zorqv mbuo zoi njiec norm ongx naaiv, jorm da'buo jienv naaiv oc. Fih hnangv nyei yiem mbuo, mbuo sei mbuo nyei hnaangx, mbuo sei caux Tin-Hungh juangc dieh nyanc oc, caux ninh juangc lai nyanc oc, caux ninh juangc norm caeng oc, yapv caux norm hnaangx tiux daaih nyanc oc. Dongh naaiv ziangh hoc ninh zorqv mbuo zoi njiec naaiv norm caeng, okay, zorqv mbuo buov guangc dongh mbuo nyei, okay, dongh mbuo nyei zuiz, okay, dongh ninh nyungc zoux daaih hoic mbuo nyei oc, buonv-sin maiv qaqv nyei mbuo nyei baengc. Dongh ninh nyungc zoux daaih mbuo nyei sienx fim mau nyei nyungc, okay. All the sin, all the thing that hold us down, all the thing oc, waaic nyei jauv yiem mbuo maengc, ninh buov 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 jienv ninh, buov cuotv daaih, okay, cuotv daaih, cuotv daaih. Gorngv mbuo zei mbuo caux Yesu juangc hnaangx nyanc, mbuo hnamv taux, mbuo mv maaih dangx gorngv mbuo youx mienh fai mbuo nzorng mienh, mbuo qiex jiez mienh, mv deix jauv naaic haih bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo zei ziangh hoc tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo zei ziangh hoc tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo zei ziangh hoc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih noic, bun mbuo maaih qaqv, bun ninh mbuo hnangv haih bieqc hnyouv mbuo hnangv. Mbuo maiv maaih qiex jiez nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zei ziangh hoc naaiv, mbuo sin naaiv relax, mbuo nyei mind naaiv gorngv relax nyei oc. Mbuo zei ziangh hoc naaiv hnangv nor. Fih hnangv nyei Tin-Hungh zorqv deix buov nzengc oc. Buov nzengc ninh zorqv saau saau guai guai nzengc dongh mv deix zuiz, mv deix waaic jauv saau saau nzengc. Buov taux, okay, buov taux, buov taux ninh duqv mangc buatc, mangc buatc ninh nyei njang yiem mbuo maengc cuotv, hingh buatc, buatc ninh nyei njang hinc yiem ninh cuotv, buatc ninh ganh, buatc ninh ganh aqv. Hnangv mbuo mangc gingx nor, buatc Ziouv Tin-Hungh aqv, gorngv mbuo zoux Ziouv nyei njang, mienh mangc mbuo zuqc buatc Ziouv Tin-Hungh aqv hnangv nor. Tin-Hungh zorqv mbuo nyei hnangv jiem jaaix, maiv benx jiem jaaix nzengc, buov guangc dongh waaic jauv, bun mbuo yietv mangc mbuo zuqc buatc ninh aqv. Hnangv nor Tin-Hungh gorngv duqv, mbuo zuqc zei naaiv สำคัญ mbuo nor. Mbuo zei สำคัญ mbuo mangc gaax, dongh Ziouv Yesu oc, ninh nyei sai-gorx deix, ninh mbuo mingh wuov norm laangz tengx mienh daux gaux, zorc baengc zunc mienv cuotv. Ninh mbuo zoux oc, ninh mbuo haih zunc mienv cuotv, weic zuqc ninh mbuo mv zei, weic zuqc ninh mbuo mv zei, weic zuqc ninh mbuo mv caux Tin-Hungh, mv jouh Tin-Hungh nyei qaqv, gengh mv zei oc. Ninh mbuo zuqc zei Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo, weic zuqc mbuo mv zei, mbuo mv haih zunc, mv haih zunc mienv cuotv. Ninh mbuo zuqc zei, zei jienv daux gaux, zei jienv caux mbuo Zaangc, tov mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh oc, caux ninh yiem, ninh mbuo cingx zuqc cuotv oc. Ninh mbuo nyei sai-gorx, ninh mbuo mv deix mienh naaiv, sang nor, zei jauv naaiv gengh สำคัญ bun mbuo haic. สำคัญ bun mbuo, bun mbuo duqv nitv fatv Tin-Hungh, bun mbuo haih duqv aengx benx cing-nzengc daaih, bun mbuo duqv bun Tin-Hungh dongh mbuo nyungc-nyungc, dongh mbuo nyei maengc, dongh mbuo nyei zuiz, dongh mbuo mau nyei jauv, zoux bun mbuo maiv qaqv jauv, Tin-Hungh haih duqv buov guangc nzengc mingh. Dongh nyungc-nyungc control jienv mbuo oc, mbuo nyei pride fai ni, mbuo nyei mengh dauh fai ni oc, mbuo ganh ceng mbuo ganh nyei jauv fai ni, nyungc-nyungc jauv dongh zoux bun mbuo, dongh zoux bun mbuo mv puix duqv Tin-Hungh nyei, dongh mbuo zei ziangh hoc Tin-Hungh zorqv buov guangc nzengc mingh, bun mbuo benx siang daaih hnangv ninh bungx nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz wuov oc. Mbuo maaih im nyei hnyouv yiem mbuo hnyouv fai ni? Mbuo maaih muoc jieqv nyei hnyouv yiem mbuo hnyouv fai ni oc? Mbuo maaih qiex jiez nyei jauv yiem mbuo hnyouv fai ni oc? Yiem mbuo nyei maengc fai ni? Mbuo yietv zei caux Tin-Hungh, mbuo daux gaux Tin-Hungh, mbuo zei jienv nyei hnaangx naaiv, mv deix jauv naaiv mbuo ganh buatc nzengc daaih, mbuo cuotv nzengc daaih. Mbuo mv zei ziangh hoc gorngv yie mv dorngc nyei, yie mv maaih nyei, mienh dorngc nyei hnangv, yie mv zoux dorngc nyei, Tin-Hungh, yie mv zoux dorngc nyei, yie hnamv meih hnangv, yie daaih zoux leiz-baaix, yie daaih fongc horc bun meih, yie daaih zoux leiz-baaix, yie muangx meih zoux, muangx meih nyei doz, yie norm-norm yie daux gaux jienv. Mv baac mbuo yietv zei yietv daux gaux caux Tin-Hungh, dongh norm hoc mbuo ganh nitv fatv Tin-Hungh naaiv, mbuo buatc mbuo nyei jauv, mbuo zoux daaih nyei jauv naaic zungv leih Tin-Hungh gorx gorx, mv puix Tin-Hungh gorx oc. Sou Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh ninh oix mbuo zei, Tin-Hungh oix mbuo nitv fatv caux ninh. Ninh oix zorqv mbuo nyei zuiz, ninh nyungc dongh zoux bun mbuo naaiv, ninh oix zorqv buov guangc nzengc mingh, bun mbuo benx cing-nzengc daaih, bun ninh yietv mangc mbuo benx ninh nyei, buatc ninh ganh nyungc, buatc ninh ganh nyei njang, buatc ninh ganh nyei hnaangx-fangx yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih nyungc oc. Sou hnangv naaiv nor, mbuo yietv zei naaiv bun mbuo cong-cing mbuo gorngv, mbuo duqv hiuv gorngv, Tin-Hungh naaic gengh jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh naaic gengh number one yiem mbuo nyei maengc, สำคัญ jiex oc, number ที่หนึ่ง yiem mbuo nyei maengc, jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zei naaiv bun mbuo aengx duqv mangc gaax reconnect with God oc, when we fast oc. Bun mbuo aengx duqv nitv fatv Tin-Hungh, bun mbuo aengx haih duqv jiu tong caux Tin-Hungh, bun mbuo aengx gauh hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo maengc. Mbuo zei naaiv bun mbuo cing gorngv, mbuo nyanc hopv nyei jauv mv maaih สำคัญ yiem mbuo nyei maengc. Nyungc-nyungc, nyungc-nyungc mengh dauh fai ni, mienh zoux bun mbuo mv horpc nyei jauv fai ni, mbuo nyei pride oc, yaac mv gauh jienv jiex Tin-Hungh, Tin-Hungh gauh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo zoux nyungc-nyungc naaiv, mv gunv mienh gorngv haaix nyungc fai zoux haaix nyungc fai oc, Mbuo yietv sei mbuo jangx taux deix jauv, Tin-Hungh gauh jienv jiex mbuo, gauh jienv jiex ninh. Gorngv mbuo mv sei maaih ziangh hoc mbuo la'kuqv deix jauv. Hnangv nor สำคัญ naaiv mbuo zuqc sei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc mbuo maaih ziangh hoc mbuo lorz ziangh hoc daaih sei, mbuo zuqc sei. Hnangv mbuo maaih Christmas ziangh hoc mbuo yaac zuqc Christmas nyei jauv. Easter nyei ziangh hoc naaiv bun mbuo jangx taux mbuo sei ziangh hoc, mbuo daux gaux ziangh hoc, mbuo lorz Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zimh lorz Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zuqc sei. Mbuo sei, mbuo haih tengx mienh haih daux gaux bun ninh mbuo baengc haih longx. Mbuo sei, mbuo maaih qaqv oc. Mbuo sei yiem daux gaux, mbuo maaih qaqv, mbuo sienx fim longx, sienx fim wuonv. Mbuo sei jienv mbuo haih tengx mienh haih zuqc duqv mienv cuotv oc. Nyungc-nyungc mbuo nyei qaqv, mbuo nyei zingh nyeic yiem naaiv sei nyei jauv, mbuo daux gaux caux Tin-Hungh nyei jauv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yietc zungv daux gaux.